Ngudjo hudja yahimiliye mtrume, mtrume yadiwaze hafiwa ne mwanamme wa handa ne wa pvili. Grossesse ya nne, mdzadze Khadija harenge, hadja nguzayo hazaya mwana wambwa Ruqayya. Hazaya e mwana wa tsanu hadja mwanamshe tsena wambwa Ruqayya. Mdzadze Khadija hasubiriya hatawakali hashukuriya, harenge bahati yanikiwa mwanamshe inu neema inu baraka. Mdzadze Khadija harenge grossesse ila nde ya nne, harenge grossesse e ya tsanu, mdzadze Khadija harenge grossesse e ya tsanu, e ya mwando hazaya Kasimu hadja waswili 2 ans hafariki, e ya pvili hazaya Abdallah waswili 1 an na 6 mois hadja hafariki, harenge grossesse ya raru hazaya mwanamshe Zainab, ngulelo Zainab. Mdzadze Khadija toujours ngena hamu yazaye mwanamme, hadja hazaya e numéro e wa tsanu e wasaya hazaya woyi wambwa Ruqayya. Mdzadze Khadija toujours ngena hamu yazaye ye wasa tsena hadja hazaya e wa tsanu wambwa Ummi Kulthum. Hazaya mwanamshe tsena mdzadze Khadija hahimida Mnyezi Mngu, alhamdulillah. Waili wafu apvaha Mngu nguniko wanawashe. Wadja hazaya Zainab, harudi hazaya Ruqayya, harudi hazaya Ummi Kulthum. Mdzadze Khadija hamba zinu nde izo Mngu yandzao. Insha Allah, peut-être ye wa sita ngudjo nika mwanamme. Hauka wanaume waili wafu apvaha ngamina wanawashe wararu, trois filles. Peut-être Mnyezi Mngu nde ufanyo izo yandzao. E wa tsanu ngudjo nika woyi yadje mwanamshe tsena. Mdzadze Khadija harenge grossesse hadja nguzayo, habuwe matso hahundru hazaya mwanamshe Fatima Az-Zahra. Hazaya mwanamshe tsena wambwa Fatima. Baada ya sa yazaya e mwanamshe wambwa Fatima, mdzadze Khadija hawaswili baada yazaya Fatima, haziya katsuzaya tsena. Mdzadze Khadija hawaswili ye 60 ans, haziya katsuzaya. Mdzadze Khadija e yafanyedje katsuzaya. Hawaswili 60 ans, hazaya e mwana ye mtiti wambwa Fatima binti Rasulillah. Fatima nge mna mwana mtiti, ngena 2 ans, ngena 5 ans. Ngena mna mwana mtiti 5 ans, ngurongowo za Fatima ngurongowo. Fatima ngurongowo. Mdzadze Khadija ngulindwa arenge grossesse kapvatsi tsena. Mdzadze Khadija hasa nguwaswili ye 62 ans. Hasa nguwaswili, e yafanyadje mdzadze Khadija? Déjà ngapvo mwanamshe mtrume yanikiwa ye cadeau, yanikiwa ye bambu, yatamaniwa ye mwanamshe wambwa Mariyata Al-Qibtiya. Mariyata Al-Qibtiya. Mtrume hanikiwa ye, ha furaha na raha, yake hama mdrumshe wahahe wa halali, pvatsina ukana pvapviri ndrongo zindji. Mtrume, mdzadze Khadija katsina tabu. Mdzadze Khadija ngwandzo yawone mtrume yakene mwanamme. Mdzadze Khadija ngwandzo yawone mtrume yakene mwanamme. Yadjo uka mhuu, yadje yamwangaliye, yadje yamhimiliye. Mdzadze Khadija nde hamu aloniyo, wanaume wafuwo waili. Apvasa, wanaume wafuwo waili, ngena wanawashe wane. Ya Rasulallah, renga Mariyata Al-Qibtiya. Quel amour de notre mère Khadija. Quel amour. Quel amour. Quel amour, e mahaba ya Khadija kana hudja. Ya Rasulallah. Basi ntsuzaya déjà, basi wakati uza usa upviri, tsiuzaliye sita. Tsiuzaliya sita bo mtrume. Owabaki ndo wanawashe, Zainaba tso inge mhuu. Zainaba tso inge mhuu raha kadjalolwa, raha kadjatimwe âge ya ulolwa. Sha tso yasahuwa ngena ndrongo za 12, 13 ans Zainaba. Tso iye mwananya Rukaya déjà ngena ndrongo za 12 ans, 11 ans. Tso yasa ngena 11 ans. Tso iwe mwananya tsena. Yadunga tsena oyi Ummi Kulthumi nge motro ngena ndrongo za 9 ans, Ummi Kulthumi, katsiwa ulolwa. Tso i Fatima tsena ngena ndrongo za 5 ans, ende mtiti, apvaha basi sa tsiziya ngamina déjà 2 ans, 3 ans, 4 ans ntsuzaya bo mtrume, déjà sa tsi dépassé 60 ans ngamwendo bo mtrume. Nami tsudjwandza niwone ukene mwanamme. Renga Mariyata Al-Qibtiya. Ilo cadeau wapvwala, ilo bambu wapvwalo, iyo hidaya wanikiwa. Iyo tsi nda inu ya ndola fidjo, sha iyo cadeau. Mnyezi Mungu yahukubaliya uka eka hunikiwa bambu no Waislamu, la mwanamshe ngodjo djuwa eka ngowandzo ukubali umrenge yake hama mdrumshe waho wa halali. Iyo cadeau Mungu yahunika. Ilo bambu kapvatsi tabu. Uzaye. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harenge Mariyata Al-Qibtiya. Kapvadjapvira muda, Mariat al-Qibtiyya harenge grossesse. Furaha yeneya. Owadzadze wadjibiwa karibone. Mariat al-Qibtiyya hasa ngena grossesse yahahe yena Mtrume Muhammad. Karibone, karibone. Owanashe wa Mtrume apvaha ngwadjo ukana mwana mma hawo. Pvoko Kasimu hafu, Abdullahi hafu, karibone ba Fatima mwana wa Mtrume, na Ruqayya mwana wa Mtrume, na Zainaba mwana wa Mtrume, na Ummi Kulthum mwana wa Mtrume, ngwadjo ukana mwana mma hawo, nguna djeladje mwana mme, ze duwa ziwombwa, kabuli zende, wadzadze furaha, Mariat al-Qibtiyya, o wakati wa uzaya udja. Hadja haka uzaya, hazaya mwana mme, baraka idja ho dahoni ha Mtrume. Hazaya mwana mme, furaha yeneya. Hazaya mwana mtiti wa Mtrume wambwa Ibrahim. Nde mwana mtiti wa Mtrume, le septième. Eya mzaya mwana mshe wambwa Mariat al-Qibtiyya. Furaha yeneya, uzade weneya, o uso wa Mtrume wandiso furahi na utabasamu. Untseho zandiso lawa, furaha yandiso lawa. Tsipvone, tsipvone. Owana hangu wanashe, ngwadjo ukana mwana mma hawo. Tsipvone ngwadjo ukana mwana mma hawo. Yado wangaliya, wangaliyana. Mtrume hadjibiwa hadjuse mwana hafurahi. Mtrume hambusu ye mwana. Hadja na ze takbiri. Wadjibiwa, furaha na raha. Ye mwana wa Mtrume Ibrahim. Hawaswili ena. Hawaswili ena. Nguhamo, raha kadja dépenser utimizi le dziwo. Malakul mauti harumwa ni Mnyezi Mungu Jalla wa Ala. Zuba wende warenge mwana wa Mtrume mtiti Ibrahim. La ilaha illallah. Maskini taabu za duniani, mana mashaka. Bon courage, notre prophète Mohammed, ça fait mal au cœur. Au cœur, c'est triste. Bon courage, notre prophète Mohammed. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. هذه الحياة الدنيا. Ye duniya inu mashaka na makafa na tabu. Ye duniya inu makafa na tabu. Ye duniya inu ngandzo imani. Ye duniya inu ngandzo madjuniya ya imani. Ye duniya inu ngandzo milima ya subira. Ye duniya inu ngandzo courage. Ye duniya inu ngandzo imani na courage. Bon courage, notre prophète. Namswaliye Mtrume mumtiniye j'aime spécial. Bon courage, notre prophète. Ya basa ngodjo ka ufanyadje tsena ya habibi. Namumtiniye j'aime spécial. Courage, notre prophète Muhammad. إن ملك الموت الآن يحضر. ملك الموت الآن يحضر. ملك الموت الآن يحضر ليقبض روح إبراهيم. روح إبراهيم. يا رب. يا رب. تحمل. Swibiriya bo Mtrume, ba inu nde duniya. Swibiriya bo Mtrume, ba inu ndo uhayati wa duniya. هذه الحياة هي الحياة. Mtrume hazingara ye mwana hahe ho mhononi. Malakul mauti ngudjo na Mtrume nde yazingara ye mwana ho nkodeni. Ye mwana haremwa ne sakaratul mauti, ye mauti nge mrengao. Mtrume hamzingare mwana djau, ye mwana ngutapalo ngurindindro, malakul mauti ngurengwero. Mtrume ngwangaliyo Ibrahim. Ya Ibrahim. إننا لمحزونون. Mtrume hamba ngasina hamu, ngasina huzni. Na wo mlatsishihano duniani wa Ibrahim, ngasina hamu na huzni. Sha karina hamba ndrongo itso tsi ndizo Mngu yalo radhi nizo, ngasi radhi. Mtrume hamba لا نقول إلا ما يرضي الله. Karina hamba ndrongo itso tsi ndizo Mngu yalo radhi nizo. رضينا بقضاء الله. Riridhi ne kudra yahaho bo Mnyezi Mungu. Ibrahimu hasahafu. Ibrahim, yo roho isa ilawa. Ibrahim. فإذا بعدو الله أبو جهل يمر. Abu Jahali haparisa ze formation kana e mwana wa Mtrume Muhammadi hafariki. Na Mtrume hakantsi katsurongowa hazingare mwana. Abu Jahali hapviri ndaye na Abu Lahabi wapviri. Wadja wangaliya Mtrume wo hahe pvo yakantsi yazingare mwana, wapviri pvo mlango dju wamwangaliya. Pvo Mtrume yazingare mwana djao. Abu Jahali hamba ya Muhammad. Wenu husi bo Muhammad. We tsi hindru bo Muhammad. La ilaha illa Allah. Abu Jahal hamba we lagini bo Muhammad. Heni mwana wazangu tsohufa bo Muhammad. Uza Kasimu hafu, uza Abdallah hafu, hata mtiti tsuwo hafu. We tsi hindru bo Muhammad. Subhanallah. Abu Jahal handiso décourager mtrume na udeya mtrume. Handiso dharau mtrume na uona mtrume tsi hindru. Courage bo mtrume Muhammad, ba iyo nde namna he dunia. Tsi nda wawe she hata zama zinu owanafiki nde keli yo bo mtrume. Hata mwanamshe zama zinu eka za mwana hafu, harida za wasa hafu yetsuambilwa pvala ula lagine mwanamshe ula. Bon courage bo mtrume. Ba izo kazidja uhundra we she hata dunia yinu. Heni mdrumshe yalolwa, wamana ni mdrume yaridi yalolwa, rutsuambi mwanamshe ula pvala ula lagini, la nuhusu wotso mdeya wa msidjini. Eka mdru haza mwana hafu harida deziwa hambilwa ila nuhusu ila lagini. Mdru harida za tsena hafu hambilwa ila lagini. Bon courage ba nde namna he dunia inu mitihani. Ngapvo wanawashe za wahundra hata zama rilo nazo. Warenge grossesse, wafanya fausse. Wafanya fausse, kwadjaza, ye grossesse ipvuha. Wadeziwa wambilwa wala lagini. Waridi warenge grossesse ipvuha. Wadeziwa wambilwa wala kwatsina maana. Wadiwaza uka wala Mngu nde ufanyo. Kapvatsi yadjwandze grossesse yahe ipvuhe. Ila nde kudura yahe Rabbal Alamin. Ila nde mitihani. Mtrume wewe kutsuwale mdrumshe katsufanya tsi dji fausse ye uzaya. Katsuzaya uke mwana ngufo. La. Ngutsohufa direct mwana. Ye zama rilo nazo zihundru wanawashe wa kiislamu. Zihundru wadzadze ngwaona hamu ze roho. Hauka wandru maha kwatsuwelewa uka ila nde kudura yahe Rabbal Alamin. Kwatsuwambia nari amini, courage ma femme. Courage. Ba inshallah usiku Mngu yandzao ye grossesse kaina upvuha. Bibeshwa iwaswili 5 mois ipvuha, courage. Apvo wadeziwa warendwa utsi hindru bari warenge grossesse ipvuha, warenge ipvuha la. Wo Mnyezi Mngu nde uriniko mitihani. Ngapvo watso urenga hata ye grossesse, hata ketsi tsondjia, mdru aenshi 2 ans, 3 ans, 4 ans, hata ketsi tsorenga hata ye grossesse. Sha ngwawona courage, ngwawona iman, waamini Mnyezi Mngu, wahuamini bo mtrume, uka iyo nde mitihani. Ngapvo usiku, ngwadjo uomba dua idje kabuli. Ngapvo usiku, ze dua ngazidjo udja kabuli, ze grossesse izo zitsipvuhe, wawaswili wazaye, wadjuse mihono wambe alhamdulillah. لك الحمد والشكر يا ذا الجلال والإكرام. Ngapvo usiku, ze grossesse ngazidjo undjia, ziwaswili wazaye, wadjuse mihono wambe, ربنا ولك الحمد، أنت الله، لك الحمد في الأولى، ولك الحمد في الآخرة، قيوم السماوات والأرض، يدبر الأمر من السماء إلى الأرض، لا إله إلا هو، إليه المصير. Mnyezi Mngu nawanike sibra, o wanawashe, wandzo wazaye, ze grossesse zitsungo pvuha, no watso urenga hata grossesse. Mngu nawanike courage na subira, yani ko wandru maha courage na subira. Wende wahundre mavuna wazaye, wadiwaze ze tabu izo. Hauka muislamu, hainisa yahundrwa ni ndjema, ye udiwaza zembi, zamtaabisha ye roho. Muislamu, hainisa yahundrwa ni ndjema, udala, ze mbovu zampara harumwa ye maesha yahahe. Wadzadze mlona wana ho malahoni watsulolwa, mtaabihao ze roho, mwedjuse matso mwewangalia, na mke makini, ba ngwadjo ulolwa ho handza he Rabbal Alamin. Mwone ze raha zahao, ngamdjo udiwaza ye maha, o wana hanyu wakaya pvo watsina wandru waume. Ngamdjo uziwona, nanyi wandru waume, o wandru washe hanyu raha watsuzaya, namkene iman, ba wakati ngaudjo hudja wazaye, mdiwaze ye zapvira. Muislamu, hayina isa yaona ndjema, udiwaza mbi za mvundza roho. Muislamu, wakati apara ndzuzuri, wakati apara raha, atsodala ze taabu za mviriliya. Bo fundi, wadja mndru mmoja hone ndola kedjakiri, wadja ndola kedjakiri, kamakini, ba ngapvo usiku ngodjo zidiwaza, ho utukufu wahe Rabbal Alamin. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Bo fundi, ye nyumba karitsupvira, ngasina T2, ngasi washashi, mdrume katsina hazi, mdrume katsina mapapier, mdrume katsina situation, mdrume tsidjidja tuliya, ba izo piya ngapvwadjo dja wo usiku, ngodjo zidiwaza. Muislamu hayina isa yaona raha, ye udiwaza ze mbi za mvundza moho. إن الله مع الصابرين، إن الله مع الصابرين. Mnyezi Mngu nge pvwadzima no wandru wako uswubiriya. Swubiriya, ba Mngu kadja udiwaza, Mngu ye kadiwaza, na kana uparo udiwaza. Mnyezi Mngu hamba harimwa Qur'an, وما كان ربك نسيا. وما كان ربك نسيا. Ye Mngu wahaho ye kadiwaza. Ngapvo ola yamnika leo, ngapvo yadjoka humnika maudu, pvwa ule yatsomba meso. Woyi kahundru mdrume kudjahundra, tuliya ba ngapvo maudu ngapvo no ushao. Woyi yahundre mapapier kudjahundra, tuliya ba ngapvo meso na baada ya meso. Woyi yahundru ye nationalité kudjahundra, tuliya ba pvwa meso, pvwa baanda meso. Woyi yahundru séjour kudjahundra, tuliya ba ngapvo maudu no ushao. Woyi yahundru msafara na voyage, wo msafara hoko djakiri, tuliya utsidjitsindze twamaya, ba ngapvo meso na baanda ya meso. Ye mdrume hudjwandza ufanyile fami djau, hudjwandze mwene mmaho ne mwana mshe waho ne mdrumshe wafanyile msafara kazidjakiri, na fulani kiri, tuliya ba ngapvo ola yamnika leo, ngapvo yadjoka humnika maudu no ushao. إنما أمره إذا أراد شيئا، إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، كن فيكون. Mnyezi Mngu ye kadiwaza, hamba indrini, وما كان ربك نسيا. Mngu ye kadiwaza wala ye kadala, wala kana uparo diwaza, kamakini utawakali. Ba mtawakali Mngu, ye tsi mtsovu. Mtamaya Mungu, kalatsiha. Mtamaya Mungu, kalatsiha. Tuliya uke makini, tsena uke makini, utawakali ya Rabbal Alamin. Ba Mnyezi Mngu katsina zimshindao. إنه هو الله الملك القدير. Bon courage, notre prophète, Mtrume Muhammad, صلى الله عليه وسلم. Mtrume Muhammad. Mtrume Muhammadin صلى الله عليه وسلم. Kamakini bo mtrume usubiriye ba wende mwendza subra. Wende warisomesa subra. Ye mwana haho Ibrahima ye mtiti hasa harengwa. Abu Jahali ngutseho na ufurahi na uhwambiya ukana, ye fami yaho yisa, we kutsina mana, we kutsina djau, nguhudeyo na uhutsesheya na uhuona tsi hindru na uhurenda tsi hindru. Mnyezi Mngu tsina zimshindao hapvuwe daika Jibril, habaliya ye Suratul Kauthar, ne maana ya Kauthar iyo nde kheri yindji yindji. Pvamwedja ne kheri iyo, isima sha madji shilo pvo bangweni kiyama, na Kauthar tsena ilo mbepvoni, na neema zindji. Ye mtrume wa Mnyezi Mngu, hazingare mna mwana mtiti Ibrahim, Mnyezi Mngu hapvehe daika Jibril, habaliya ye sura ngudzubo ha mtrume, na mtrume hazingare mna mwana hahe mtiti, na Abu Jahali na Abu Lahabi ngwatsesheyao mtrume, pvo yafiwa ne mwana wa raru, mwana mme mtiti, apvaha katsina mwana mme tsena, habakisha na wanashe wa ruvu, e daika hadzubu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. إنا أعطيناك الكوثر. Hakika Mnyezi Mngu nguhurongozo bo mtrume Muhammad, ya uka rihunika ye kheri yingi, kheri nyindji, na isima sha madji ye ntsu ya kiyama. Udje unose o wandru wahaho, watsiremwa ni nyora pvo bangweni kiyama. Na isima sha madji shilo mbepvoni tsena, udje unose wo ummati wahaho, wafurahi waone raha, rihunika neema zindji na kheri zindji. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر. Swali hasibabu ya Mnyezi Mngu, utsindze she inyama shahe idi ya udhuhiya, yahe Dhulhidji, hasibabu ya Mnyezi Mngu. Neka ngotsindzo inyama, tsindza hasibabu ya Mnyezi Mngu. إن شانئك. E Yahudi yayamba we lagini, harufiwa no wana haho, kuna uvumbulwa tsena, kutsina mwanamme udjo renge plasi yahaho, kutsina mdru udjo dja renge plasi yahaho, uko wanaume wahisa, mdru ngwandzo kene mwanamme, yadja renge plasi ya mbaba, yadja renge plasi ya djau, إن شانئك. E Yahudi yamba we lagini bo mtrume, hari ngodjo diwaziwa bo wanaume wafu pia, hubakisha na wanawashe, هو الأبتر. Uwo nde yadiwazilwa, ye famiyi yahe idjo utsambaliya, udjo diwazilwa, kana heshelewa. Sha wewe bo Muhammad, ngodjo eshelewa kuna udiwazilwa te duna idje ise. Iyo ujuzi na hikma, e mana Mngu yaka urenga o wanaume wawo, uwo ujuzi Mngu nde uju. Mnyezi Mngu haka udja renga o wanaume wawo, hauka Mnyezi Mngu ngwandzo utsidjitabishe she hitswa na wana, uke mwanamme djau, wala tsidjo djamba ngurengwe plasi ya mbaba hahe, udja uka mimi mbaba ngu mtrume, Mnyezi Mngu katswandze situation iyo. Uka ula dja undambe mimi mbaba ngu mtrume, ngamrengwe plasi ya mtrume, Mnyezi Mngu katswandze hadisi iyo. Udja udambe mwana hangu nge pvanu, Mngu katswandze hadisi iyo. Udje utukuze mwana ho mwanamme, raha no wana he maswahaba, Mngu katswandza ze ndrongo izo. Mngu harenga o wanaume wawo, ili uke tranquille, utekeleze ye dhwamana Mngu ya unika, utekeleze wo utrume Mngu ya unika. Diwaza izo, o wanaume wawo wadiwaze, ba hupvehwa spécial, udje uguide wo umma, rantsi ze fikira za mwana, uka weyi mwana ngu mwanamme, weyi ngamwandzo nilele mwanamme, wadiwaze, ba kudjapvehwa udje ukene mwanamme, yadje yarenge plasi haho, au mwanamme, yadje udailiye, kamakini bo mtrume, ba hupvehwa hasibabu yaho umma wontsi pia, hupvehwa udje uguide wo ummati Muhammad, o wandru wawo pia, wawo wana watukufu, renga ye dhwamana ba we nde mbaba bo mtrume Muhammad, o wana waho ummati Muhammad, ngwahulindawo, o wanaume, ngwahulindawo, we nde mbaba, we nde mlezi, wo ummati wo wahaho, we nde mbaba mlezi, utsidjo dja ughafilihana wanu, ka we nde mwanamme na, Mnyezi Mngu awarenge, ili uke tranquille. Endelea ba izo Mngu nde ufanyo, iyo hikma ya Mngu nde wendeso. إنه الله جل جلاله، إنه الملك القدير الجليل المتعال. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. حبيب الله. حبيب القلوب محمد. حبيب القلوب محمد. Sibra na sibra. Sibiriya ba izo pia yo nde yezi yahe Rabbal Alamin. Wo Mngu nde wendeso toujours. Mtrume kuna udiwazilwa ngodjo vumbulwa. Ye kutsuona bo mtrume Muhammad.